Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Lüüd, ik heff hier 'ne Idee, de is Millionen weert. Dorüm kann ik jo nich vertellen, wiel wenn dat denn online gaht, denn is se ja weg. Nee, nee. Is se ja weg. Stimmt. Proost. Aver dat is so, bi düssen X un Y, dat is so. So, wat is se weert? De Idee? Woveel Millionen? Mehr. Vertell. Mehr, mehr, mehr. Du kennst doch dat Problem Beer. Beer is ja lecker. In jeder Form. Un man drinkt ja in jede Form. In jede Form. Ik heff mal, Marmelaad heff ik mal hatt, Beer. Ja, Marmelaad, Beer, wer kennt dat nich? Nee, Marmeladenbeer oder Beer Marmelaad? Beer Marmelaad. Jo, heff ik mal hatt. Marmeladenbeer. Beer in Marmelaadglas. Wer kennt dat nich? Marmelaad, ja. Nee. Beer ut Marmelaadglas oder mit Marmelaad? Weikenbeer, Weikenbeer. Mit Marmelaad mischt. Nee, Marmelaad mischt. Nu kummt mien Millionenidee. Wat, Marmelaad, ja. Mien Millionenidee. Is ja gor nich so. Dat is ja dat Problem, man drinkt ja egentlich to Huus ja ok. Kloor, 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 to Huus ok. Aver in de Gesellschaft, ne? In de Kneipe, an Tresen un so. Un dat Problem is ja immer, denn kummst du rin, is schon wat los. Söchst di so'n Hocker, so'n Barhocker, sittst an Tresen. Hest en paar Beer hatt? Hest en paar Beer hatt, ne? Drinkst ja noch en Beer un denn, wat musst du denn? Pissen. Ja. So, un jetzt kummt mien Idee, ne? Een, wat heff ik noch seggt? Een Beer-, Beerwindel. 'Ne Beerwindel. Denn wat is immer, denn du steihst op, geihst op Toilette, kummst wedder un wat is mit dien Platz? Is weg. Ja. Hest aver 'n Beerwindel. Bruukst nich opstahn. Bruukst nich opstahn. Laat mi setten, Hengst, wenn du de Kette sprengst un de Kau in Tacken Güller swingst. Un de neiste Eck wüllt wi Beer drinken, dor is doch de Kroog glieks to unsen Linken. Stötz, Erik, giff mi wat to supen, ik slaag di